Panie trenerze, dzisiaj pokazaliśmy, kto był najlepszą drużyną w tym turnieju. Jak pan oceni to spotkanie? Jakie emocje panu towarzyszą po zdobyciu pucharu? No, bardzo, bardzo, przyjemne uczucie. Bardzo się cieszę, że tyle, tak wielu kibiców tu przyjechalo, że z nami mogli świętować zdobycie pucharu. Ja nie, nie, nie pamiętam te po ile latach, Także dziękuję, tym bym chciał podziękować kibicom za. Kibicovaně, bo, naprawdę jak v domu jsme grali. Vracím do meču. Tylko v první terci to mohl což povalčit v tým meču, ale ofiarna gra naša v dobre bardzo dobrá, bardzo dobré bronění našeho brankářa Pirvešíka, Pirvešíkova. Nevylondoval Kronček v našej brance a od drugej trošičku jsme změnili styl gry. E, ale od té druhé tercie a konkrétně od té první bránky tam už prostu bylo vydat, že e, převažáme e, fyzičně, e, fyzičně e, i e, vládnýma akciama, třetí tercie a druhá bránka, třetí do fantastická fantastičná gra, vědomo blendy byly, ale to je nedá se grát bez blendu, takže fantastičná gra. Cieszymy się no, niezmiernie z tego No, Ten rok nie mógł zakończyć się lepiej, a czego można trenerowi życzyć na nowy 2022 rok? Ja Myślę, że nie, nie tylko mi, ale wszystkim zdrowie. Zdrowie, abyśmy byli zdrowi, abyśmy mogli trenować, grać w hokeja, abyśmy po prostu kibicom radości przynosili. Także to zdrowie uważam jest bezcenne.